Byenveni dan topik konversasyon. Lasanble Nasyonal Lazenes i en progranm ki tonm anba SNYC. E ozordi dan topik konversasyon, se sa ki nou pou aborde. Zanmen nou'n ganny en konversasyon parey dan topik konversasyon. E ozordi nou pou koz en pti pe bi sa Lasanble, ki rol sa Lasanble, e osi ki son bann kriter pour kapab ou ganny nominen pour vin dan Lasanble, e ki pli bon fason fer sa ki bann dimoun ki'n pas atraver sa parkour. Byensir, mon envite ozordi, nou annan Sef Egzekitif SNYC, Miss Penny Belmont. Penny, bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Byen, mersi. Pa'n ganny lapli, loraz bomaten, zekler? Non. Desann byen menm. Byen trankil. E osi, e parey mon dir, ki pli bon keksoz ki sa, se ler ou pas atraver Lasanble parey, ou'n konn tou son parkour, se byensir nou zwenn en ansyen Speaker ki dan 15yenm cohort ki zwenn nou alongside Penny, ki zwenn mwan, se byensir Darrel Irani. Darrel, bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Byen, mersi, ou menm? Pa'n ganny lapli osi? Non. Sa ve dir, ti zafer yer, sa in fini la menm. Apre in pez poz. Byensir, nou pe koz lo Lasanble Nasyonal Lazenes. Nou pa'n tande en pe letan, mon mazinen COVID osi, li'n met en poz, me selman in egziste pour en bon pe letan. Plizyer zenn, plis ki 800 zenn, in ganny loportinite pour pas atraver sa progranm, byensir, atraver bann nominasyon ki sorti swa dan lekol, swa dan distrik. E avan nou konmanse, Penny, parey mon dir, i en figir familye, manrmay lakour isi dan Bonzour Sesel. Me Darrel, apard ki ou'n en ansyen Speaker dan 15yenm cohort, dir nou lekel Darrel? Well, mon annan 28 an. Mon travay konman en pupil attorney avek en avoka. Apre, mon osi en licensed tax agent, baze lo mon leksperyans travay dan tax. Si nou retourn dan 15yenm cohort, eski sa ki ou pe fer la konmela, i ti dan letan 15yenm cohort, oubyen sa 15yenm cohort ki'n anmenn ou dan sa travay la konmela? Well, I guess mon letan dan 15yenm cohort in ed mwan devlop serten skills ek kapabilite ki an se moman i pe ed mwan dan mon louvraz ki mon fer ozordi. E zisteman, Lasanble Nasyonal Lazenes, se progranm anba SNYC, CEO, bi sa Lasanble, rol sa Lasanble? Bon, Carol, SNYC, se nou manda, se kree bann platform pour donn bann zenn sans pour epanouir, pour avanse. E sa i enkli pour vin bann leaders. Akoz si ou pa donn zot sa formasyon, zot pa pou konnen ki mannyer pour zot fer deba, fer en progranm, fer resers, bokou resers. So, sa progranm Lasanble Lazenes i en progranm edikasyonnel, kot bann zenn i ganny elekte e nominen pour vin lo la. Avan ti nominen, me la nou pe al dan eleksyon. So, sa ladiferans ki pe al annan. E manm, fodre ou annan ant 15 an, avans ziska 30 an, me la son laz osi pe sanze. So, son whole purpose se edikasyon, aprann fer resers, met bann pwen pertinan ki konsern lazenes, nou fer deba lo la, e menm kot lotorite ki pe gouvernen, zot kapab deal ek bann issues oubyen bann suggestion ki bann zenn i annan. Sa ve dir la, i pou nepli pas sa sistenm nominasyon prezan, i pe al dan en sistenm eleksyon, i annan bann lezot prosedir ankor ki pe sanze. Me selman, annou al en pti pe avan, nominasyon ki mannyer ti ganny fer, li par distrik, dan lekol? Mon ti a kontan les Darrel eksplike, vi ki li ti en Speaker, epi i kapab pli donn nou sa detay, ki mannyer nou ti fer par DYC ek bann lekol post-secondary as well. Akont sa parkour, Darrel? OK, so, lo nivo distrik, ou ti annan bann District Youth Council, ki, let's say, ti annan wit ouswa nef manm, ki antre zot, zot ti elekte en manm de sa distrik pour zwenn Lasanble Lazenes. Lo nivo segonder, en zenn ti ganny nominate par son lekol pour reprezant sa lekol lo Lasanble Lazenes, e osi parey pour post-segonder e Liniversite Sesel. Eski i vedir ki ou ti fod sa zenn, parey ou ki'n pas atraver sa, eski i vedir ki ou ti fodre en zenn ki tre aktiv? Yes, ou ti bezwen kapab demontre serten abilite pour, par egzanp, kapab ekrir, koze, kapab fer research. So, ou ti pou kapab fer sa ki Lasanble Lazenes ti pou demann sa zenn pour fer. And once ki ou ti ganny nominate, eski ou ti en pti pe retisan, pe anvi refize, oubyen ou'n aksepte deswit? Well, mwan personnelman, mon ki ti al a sa letan, letan mon ti zwenn Lasanble Lazenes, mon ti Liniversite Sesel, mon ki ti apros lekol pour nou zwenn Lasanble Lazenes, because mon ti anvi al lo Lasanble Lazenes, e mon ti'n mank mon sans dan segonder. Wi. Mon pa ti sa sitan aktiv lo kote distrik, me lo kote mon liniversite, mon ti involved, so mon ti apros zot, e nou ti fer le neseser pour nou zwenn Lasanble Lazenes. Eski ti en parkour ki'n difisil, sa prosedir? Non, akoz SNYC lo son kote, i ti very welcoming pour Liniversite Sesel zwenn Lasanble Lazenes, because baze lo sa progranm, sa platform, i sipoze enklisiv. Prezan, i pa ti difisil pour nou, pour zot onboard Liniversite Sesel, e it just happens ki letan mon ti zwenn, mon ti ganny elekte konman speaker. San okenn gran, gran ezitasyon, san okenn gran, gran diskisyon. Well, akoz pour ganny elekte konman speaker, ou bezwen fer en pti kanpanny, menm zour kot i annan induction, ou bezwen campaign avek the other members pour zot vot pour ou, pour ou ganny elekte konman. Me kwa ou ti vin avek? I guess, kekfwa mon fason koze, mon lapros, mon ti friendly, e on the day of the induction, it's like, ou annan, let's say, 30 zenn ki premye fwa zot zwenn kanmarad, prezan ou bezwen kapab sell yourself to the others, pour zot kapab war the skills pour ou as the speaker kapab lead zot for that one year ki Lasanble Lazenes i run for. E CEO li menm, Lasanble Lazenes, tou le lannen, nou'n vwar, i devret annan en reprezantan par sak distrik. Avan, i ti reprezantan par sak distrik. Me la, i pe sanze. Nou pa pe al ver distrik, nou pe al plito ver lekol. Ver lekol. Yes. E bon, pe sanzman ki pou ganny fer la, dan sa eleksyon la, sa zafer nominasyon i sorti, dimoun i bezwen vote. Yes. Aprezan, lekel group ki kapab vote? Avan, ti zenn ki tonm anba SNYC. Me la, i ant 14 an a 17 an. So, si ou annan laz, dan tou lekol. Si ou annan ant 14 an a 17 an, i annan en form nominasyon kot ou bezwen nomin ou lekor, ou paran i bezwen sinyen, akoz ou bezwen ganny konsantman paran. Apre, ou bezwen fer ou pti kanpanny dan ou lekol, ou bezwen campaign pour lekor. Ou kapab dan en lekol annan 40 aplikan. Ou kapab annan 10, ou kapab annan senk oubyen annan de, i depan ki grander lekol. Epi, once ou fer ou campaign, then la sa bout kot Electoral Commission pe vin avek nou, kot zot osi pe ed nou ek ballot paper, lo laspe ledikasyon pour nou staff ek bann teachers, ki mannyer nou pou al fer sa eleksyon dan latransparans. Savedir lekol la, zot pa ganny drwa nominate sa partisipan, li ki bezwen campaign pour son lekol. Yes. Li ki bezwen nominate son lekol. Wi, avan, bann post-secondary oubyen secondary school, zot ganny nominen baze, selman trwa kar ditan ti bann head girl oubyen head boys ki ti vini, en. Me la pa pou koumsa. La, nenport ki zenn ki anvi apply pour li vin zwenn Lasanble Lazenes, i bezwen pran laplikasyon, i bezwen al dan sa prosedir vote, kot i pran ballot paper, pran son portre, tousala, kot la i pou bezwen ganny serten kantite vot pour li kapab. I zis parey ki nou fer en eleksyon normal. En serten kantite vot, i annan en sif petet? E nou ankor pe deside akoz nou annan en komite ki'n ganny formen, egzakteman, si nou dir 25, depandan lekol, par egzanp, annan de ler ou dir bann gran lekol Anse Royale, i annan kantite zenn, be i annan lekol ki napa bokou. Epi, par kont osi, nou annan lekol prive osi ki on board, depi lannen pase, 2 an pase, ler mon ti fek join, zot in konmans vini, zot osi, zot pran par, so nou bezwen konsider tousala. Nou pe koz konbyen reprezantan zot bezwen la? Nou bezwen, dan sak lekol segonder avek en post-segonder. Nou napa bokou lekol segonder selman. Nou annan bokou. An total, ler ou fini azoute avek post-secondary, it's gonna be like 25. Avan nou ti annan plis, akoz ti annan distrik ek lekol. La i pou pli pti gin. Savedir bann form la pour apply in fini pare dan bann lekol? In fini pare, nou'n fer letrou, nou'n zwenn ek tou bann head teachers. Par kont, ledikasyon i on board avek nou. So, zot konnen pour dir i annan sa prosedir ki pou arive, e Zanvye ki mannyer pou pase. So, nou pe fer li konman en educational process la, kot zot konnen egzakteman, marmay davans, e zot ganny letan pour zot prepar zot, pour zot fer zot pti kanpanny. Zot bezwen kree en pti profile lo zot, zot bezwen fer zot pti piece to camera, tousala. I zis parey en eleksyon ki pe al arive. Ki pe al arive dan en pei. Sa i vedir nou pe konmans kan sa eleksyon la? Zanvye nou bezwen konmanse akoz nou ti'n fer preparasyon. Pour sa lannen nou pa'n annan en cohort, e se menm sa rezon ki nou bezwen konmans li. E akoz nou pe sanz prosedir, nou bezwen pran letan pour nou revwar kwa ki ti pe mars byen, akoz nou le sanze, e ki sa ladiferans ki nou pe anmennen, e akoz nou pe anmenn li koumsa. E nou bezwen fer letour, eksplike. E la, from ozordi onwards, i pou all about ledikasyon, pour zot konnen egzakteman ki mannyer pour fer e how to go about it. E Darrel, letan ou pe get tou sa bann keksoz, i annan sanzman la ki zot ki pe fer, ou dan ou letan, dan ou 15yenm cohort, ti en sistenm nominasyon, prezan i en sistenm eleksyon. Eski ou santi, ou ki'n fini pas atraver sa, ou santi ki ou kapab aport ou soutyen, oubyen ou zis gete mannyer i pe ale? Lo kote lekol pour fer sa eleksyon amongst the manrmay lekol, I think, dan plas avan ti annan nominasyon, la i annan eleksyon. I donn plis zenn sa sans pour zot kapab sez zot sans pour zot zwenn Lasanble Lazenes, konmsi i vin pli equitable. Lo kote distrik, lefe ki the proposal se ki pou napa reprezantasyon distrik moving forward, I think this is something ki maybe bann partners konsernen i devret kapab rekonsidere, because letan ou get Lasanble Lazenes or en Lasanble lo li menm, son premye eleman pli for se representation. Par egzanp, se pour le moman, let's say, dan 25 distrik, ou pe deny 25 zenn sa loportinite pour reprezant zot distrik, e letan ou get son purpose menm li, as en Lasanble Lazenes, bann zenn ki dan distrik ki'n fini lekol, how will they be represented lo sa Lasanble now, si ou annan zis manrmay lekol ki form par Lasanble Lazenes, ou pou perdi en lavwa, ouswa sa zenn dan distrik li, i pa pou neseserman war li pe ganny reflekte dan Lasanble Lazenes. E letan ou pe get li ki mannyer pou ale, disi dan prosedir, form in deza fini ganny mete kot lekol, bezwen fer ou pti piece to camera, bezwen fer ou own pti kanpanny, ou'n pas atraver sa. Zisteman, eski ou santi pour dir ou kapab al donn ou sipor, ki petet sa zenn ki anvi nomine son lekol selman, vokalman, i ase for, i tre aktiv, me selman i annan bout ki i pe santi sipor, e i vin ver ou? Yes, definitivman, because, baze lo mon leksperyans ki mon'n annan dan Lasanble Lazenes, e mon, pour mwan, dan en fason konfortab pour mwan asiste any zenn ki apros mwan, ki anvi fer sa parkour li osi pour sez son sans pour antre dan Lasanble Lazenes. Akoz it's en platform ki donn zenn en lavwa pour anmenn devan bann konsern bann lezot zenn e osi propoz solisyon pour sa bann problenm ki zot anmenn devan. E osi en platform edikasyonnel kot bann zenn i al fer vizit, ou ganny exposure pour bann keksoz ki ou pa ti konnen i egziste, ou kapab al fer bann vizit, al lo Praslin, La Digue, fer bann talks, bann seminar. It's something ki very productive konman en zenn, e i devlop ou skill sets. E en parkour ki tre sarze pour ou dan ou letan, sa ve dir? Yes. Pour mwan, akoz an menm tan mon ti en manm, mon ti speaker. So, as speaker, ou bezwen set the agenda for the assembly for the year. Prezan, ou bezwen come up avek bann aktivite ki Lasanble pou fer, e an menm tan partisipe dan Lasanble li menm by ekri mosyon, fer deliberasyon, fer deba e propoz bann keksoz. Tousala ti diran konbyen sa? En an. En an. E sa en eleksyon CEO, konbyen i pou ale li? Menm parey, en an. En an menm. Yes. I annan en teks ki'n tonbe, ki zis reasire CEO, si ou kapab reponn a kestyon. I le en garanti, i dir bonzour, bonzour osi. I dir ki garanti ki nou annan konmela, ki nepli annan politik dan SNYC konman en mouvman? CEO. Bon, Carol, plizyer fwa zot in koz lo sa, laspe politik. E mon krwar Darrel i a dakor avek mwan. Mon pa'n vwar mwan dan laspe Lasanble Lazenes. Akoz dan Lasanble Lazenes, parey nou dir, bann lekol ki nominen, nou, nou pa konn sa bann marmay, zot head teacher, ki ler sa bann marmay i vin zot head girl, head boy, ki ganny nominen. E dan distrik ti annan en prosedir fer, zot ti annan zot DYC, en zenn i reprezant diferan laspe, parey lanvironnman, lanplwa, ledikasyon. E zot ki swazir, i annan dan DYC, District Youth Committee, ti annan set a wit a nef zenn. So, ant zot ki zot swazir zot zenn. Nou pa konnen lekel, ziska ler non i ganny anvoye. E la ankor, ler non i ganny anvoye, parey Darrel in eksplike, zot ti bezwen fer zot kanpanny, sel zot lekor pour zot kapab vin en manm. Par egzanp, nou premye Lasanble, Speaker ti ki en onorab ki dan Lasanble la ozordi, e plizyer zot ki dan Lasanble ozordi, oubyen ki bann lawyers, in pas atraver sa progranm. So, ti annan en fason fer. So, mon pa vwar kote politik in vin ladan. E mon a retourn lo Darrel, ou letan ki ou'n Speaker, sa deba pandan en an, tou sa ki zot in fer, eski ti annan sa size politik, ti annan keksoz ki ti al vreman politik, konmsi ki ou'n bezwen vreman war ou pe enterfer, entervenir? Letan mon ti pou zwenn Lasanble Lazenes e Lasanble Lazenes being en progranm anba SNYC, mon santi mon ti ganny dir pour dir i annan sa eleman politik anba SNYC ek Lasanble Lazenes. Me mwan personnelman, mon pa'n zanmen eksperyans sa laspe politik enterfer dan mon, konmsi, involvement dan Lasanble Lazenes. Mon pa'n zanmen les sa afekte mon louvraz, being the speaker or being a member of Lasanble Lazenes. Mon pa'n zanmen santi li, e pour mwan, as en nasyon, si nou pou move forward, we have to let go of all these things, focus lo what is important, e sa se devlopman zenn. E i annan en text osi ki dir, "Good morning, good morning," i pe partaz son lopinyon. Sa dimoun atraver sa text ki dir, "I'm sorry, but this Lasanble Lazenes is all political and it's not necessarily a good thing." Is it a good thing or not? Yeah, it's definitely a good thing. I tou depan ki lafason ki i pe ganny etabli e i pe ganny regulate. Let's say, for example, ou annan kantite mouvman zenn, kantite progranm ki egziste, me Lasanble Lazenes, you can understand why serten dimoun konmsi pou war serten eleman ki fer li vin en pe sansib. E that's why you have SNYC la as the facilitator and also as the regulator that regulates how the proceedings of Lasanble Lazenes i ganny deroule. E en legzanp se bann mosyon. Bann mosyon ki bann zenn i pou vin avek Lasanble Lazenes, i ganny vet by the coordinator of Lasanble Lazenes. E atraver the vetting, sa dimoun i kapab analiz whether i annan serten laspe politik ki pe vin ganny anmennen dan Lasanble Lazenes. E dan mon letan, it worked. I don't know, I don't see why this has to be changed. Si nou pou bezwen aranz serten keksoz, we can always change it because there's always room for improvement, me selman, it is a good thing. I en platform ki ed bann zenn devlope. Vwala, Darrel in eksprim son lopinyon, i dir akoz i krwar i en bon keksoz, e zisteman, i annan, parey ou'n dir, si i annan keksoz ki fodre aranze, okenn sanzman pe ganny fer, sorti dan nominasyon prezan, i vin eleksyon normal prezan, akoz sa sanzman? Nou'n revwar, SNYC in revwar touzour bann progranm ki annan. E apre nou annan bann partners ki'n vini, ki'n anvi vin ede. Par egzanp, nou annan British High Commission, ki zot osi zot annan bann, se preske menm parey progranm Langleter. Selman pour zot i zis dan lekol, i pa dan distrik. E zot in dakor pour vin on board avek nou, apre, parey mon dir, Electoral Commission as well, Minister Ledikasyon. So nou bezwen revwar en pti pe ki si sa bi, ki son purpose, kwa ki nou anvi egzakteman avek sa lazenes. E eski i pe benefisye bann zenn oubyen non, parey Darrel in eksplike, in vwar li pour dir in ed li dan son parkour, dan son karyer, epi osi pour vin bann leaders demen. Ou pa kapab zis leve ozordi dir, ou bezwen donn sa platform. Ki nou sey fer nou? Nou sey fer nou mye la, me selman kree sa lespas pour bann zenn vini zot osi, pour zot met zot bout. Akoz nou, nou pa kapab zis dir zenn ki pou fer, nou bezwen ekout zot. Ekoute. E ekoute i enportan. I annan ekoute ek tande, me selman nou bezwen fer sir ki nou ekout zot pour nou konnen egzakteman ki zot bann laspirasyon. Nou pe koz en group manrmay an partikilye, e sa eleksyon li pou ganny fer dan lekol. Etan sa group manrmay an partikilye, zot ankor anba dominasyon zot paran. Yes. Pour laplipar, zot ou bezwen konsantman zot paran. Yes. Kote paran i antre la? Paran i sa zanfan premye kou, premye keksoz, ler li i anvi apply, i bezwen, parey tou progranm SNYC ki nou fer, nou bezwen konsantman paran. Nenport ki nou fer, en show, en spektak, en progranm travay, anything, paran i bezwen sinyen. So la kot paran pou vini, zot osi nou bezwen annan sa letan pour nou diskit ek zot, ki sa ki zot zanfan ki pe al antre ladan. E sirtou sa laz 14 a 17 an. Zot bezwen konpran. Apre zot bezwen en balans ek zot leson, ek zot letid, tou sa la, nou bezwen eksplik zot. E lenportan se nou bezwen fer zot konnen pour dir ki kalite progranm i ete, it's a safe program, it's an educational program, e pour ed ou zanfan demen avans pli devan. An Zanvye 2023, sa eleksyon pou ganny fer, apard kwa ki zot in nonmen, i annan en pe sanzman, ki pou annan ankor an plis pandan sa manda en an? Son manda en an, i parey, kot zot pou annan zot bann sitting, zot bezwen fer zot resers, vin avek bann diferan topik, me petet en pti keksoz diferan, nou pou bezwen rod en lot fason pour anmenn sa bann mosyon ki zot diskite, ki mannyer pou ganny deal avek sa, bann keksoz nou pe travay avek, ki gouvernman osi bezwen tande pour dir sa bann topik in ganny diskite, nou bezwen pran li kont e ki mannyer nou fer li. E parey nou dir, si nou vwar pour dir la ki mannyer nou pe fer pa pe marse, nou bezwen revwar li ankor, nou bezwen annan sa room for improvement. An term kriter, i reste parey? Kriter, laz ki sanze. Laz ki sanze, me selman ankor, rezon ki nou fer eleksyon, se ou pa pou anvi en marmay ki pa pou pran ou zentere, ki lekol li menm, li ki fer tou pa bon, selman li ki pou vin met son kandidatir. Ou pa pou elekte en dimoun ki ou pa krwar ki pou reprezant ou. Ou pou bezwen elekte en dimoun ki kapab koz pour ou, ki kapab fer resers, ki kapab ekri, ki kapab koze. Menm si en dimoun i kapab timid, me selman i kapab avanse. E zis parey mon dir ou, e sanmenm sa ki kree ou pour ou al vin en lot lider, pran en lot pos demen. Akoz ou'n ganny sa formasyon, i en formasyon ki nou pe esey donn ou. What about en zenn ki tre aktiv, vokal, tapazer, parey nou dir, adjese, parey nou dir, me selman apre ou dir ou pa pou kapab met en zenn ki pou reprezant ou akoz son nivo konportman, ki mannyer i ete, pa neseserman son konportman i bon, ou ki'n pas atraver, mon pa konnen si ou ti timid sa letan, si ou ti vokal, ki mannyer ou pou vwar? OK, mon Carol, dan mon lopinyon, konman en zenn, you have to be bold and brave. E pour be bold and brave, sometimes you have to do things ki pa neseserman lezot dimoun konmsi i dakor avek. E parey ou nonm sa zenn ki tapazer. Maybe sa zenn ki tapazer, prezan, i annan plis sa abilite konmsi pour come across, pour fer reprezant lezot zenn konmsi, anmenn sa bann pwen devan. E sometimes you need a balance. Ou ava annan kekfwa bann zenn ou bann manm ki zot en pe trankil, zot pou zis koze. And then, on the other hand, you have bann group zenn ki pou pouse, zot le war keksoz ganny fer, zot le war aksyon. E sa, sometimes it can be a good thing konmsi. Yeah. Ou ti azout keksoz la? Non, bon, dakor. Savedir fodre ou annan sa balans pour kapab nominate ou leker. Savedir ou ki dan lakour la, ki pe tann nou, menm sa paran ki dan lakour ki pe ekout nou la bomaten, pe vwar nou la bomaten, form laplikasyon in fini ganny mete partou dan bann lekol, ou ki konn ou zanfan plis ki nou, sa zanfan osi ki konn son lekor, si ou santi ou kapab pous li as a paran pour li al nominate son lekor, swa dan lekol, son bann zanmi, atraver son bann dalon, atraver son head teacher, son ansenyan, zot kapab mete, me par kont, i annan sa lot bout kot tou dimoun i vwar sa enn zenn, i kapab fer keksoz parey, me selman li, toultan i dir non, i annan sa ezitasyon, i dir non, rod en lot dimoun. Pour sa enn zenn ki santi li dan sa fason, mon advice pour li se, you have to sorti dan ou comfort zone, because si ou reste dan ou comfort zone, ou pa pou zanmen achieve sa ki ou potansyel konmsi i egziste pour ou. So, pa bezwen per, kantite zenn in pas atraver Lasanble Lazenes, almost 800 parey ou'n dir. So, si sa bann zenn i kapab fer li, ou osi tou ou kapab fer li. Eski mon pou dir ki mon pou koensid avek sa teks, mon mazinen en paran ki pe text nou la, mersi pour text, i dir, oparavan, tou mouvman zenn ti lye avek politik, ti annan endoktrinasyon zenn, get NYS, paran fodre ganny sa garanti, konmsi paran ki pe rod sa garanti. Is it a question of guarantee or trust avan ler paran i konsernen pour zot al fer zot zanfan al ver sa direksyon? Mwan, mon krwar i plis en trust oubyen persepsyon ki nou vwar keksoz dan en laliny. Nou bezwen, paran osi la, ankor, mon pou demann zot, si zot vwar pour dir i annan en fason nou pe fer keksoz ki pe al dan laliny politik, zot osi, nou ekout zot. Shout out. Zot osi vini, nou bezwen zot, ou konnen SNYC pa kapab fer tou keksoz ek tou zenn li tousel li. Nou bezwen sipor partou. E paran, mon ti a kontan zot osi zot vin on board, vin donn nou lanmen, vwar kote ki nou pe fer byen, kote ki nou pe fer mal, e pour nou fer lavansman nou zanfan, nou zenn. Well, pour mwan, lo mon kote, sa, it seems like en kantite paran ki pe, ki nou, i annan sa eleman konsernen, sa eleman politik, konmsi. Wi, wi, i konsernen. I think, si zot kontinyen annan sa mindset ki la, at the end of the day, zot ki pe withhold back zot zanfan, e zot pe withhold back bann zenn, by accessing, konmsi, sa bann loportinite, sa bann progranm, platform ki egziste. I guess, nou pei in pas atraver serten sanzman over the years now. I guess we have to change that mindset as well, pour dir be CEO SNYC, mon krwar pa si dan son agenda pour run SNYC, toulezour i leve bomaten pour imazinen ki mannyer pou anmenn politik dan SNYC. I don't believe that's her agenda. Things has changed, so we have to get on with the program e les konmsi bann zenn vin devan, akse a bann loportinite ki egziste e les zot epanouir. Yes. Les zot venture, exposure, fer zot prop leksperyans, savedir garanti lasirans ki i pou en keksoz ki pou al ver, annou dir 2023, i pou al ver en lapros demokratik petet? E se sa osi rezon ki British High Commission in vin on board, akoz zot pe, zot oule vwar latransparans, petet parey ankor pour nou sey tir sa bout kot dimoun i annan sa tandans pour krwar politik. Apre osi pour nou anmenn marmay pour aprann lademokrasi, the awareness, petet, these are the things ki nou bezwen enkilte dan nou bann zenn pour zot konnen. So, donn zenn zot swa. Donn zot zot swa. Vin pran par dan en progranm, demen zot ki bezwen deside. Nou pa kapab dir en zenn ki bor i pou ale, ki swa i pou fer. Nou, ki nou kapab fer, met sa ledikasyon neseser e sa formasyon neseser pour zot ganny sans aprann e avanse. I annan en pe letan depi ler Lasanble Lazenes i egziste, tou le lannen nou war sa bann zafer, zis la, dernyerman, COVID in fer en pe problenm, in fer nou kanmi en pe, me selman zot pe repran, e zot repran, zot pran avek eleksyon, e nou pe koz ankor sa group la, sa menm ki paran i konsernen, byensir, avek sa group la, mwan 14 an, 15 an, 16 an, pour mwan. Ankor marmay. I ankor marmay, konmsi i annan sa konsern, e nou konpran paran, byensir, sa konsern, i en manda ki pour en an, eski mon zanfan i nou met son lekor, eski i pou kapab tenir ziska sa en an, si i pa paret dan semen, keksoz ki mannyer pou deroule. I annan tou sa, konnen lespri paran, lespri zanfan, i all over the place. I annan tou sa lenkyetid, mon kapab dir, trust, mon kapab dir, en pti pe lafreyer osi. Sirtou bann paran ki annan zis en, bann single mothers, oubyen paran ki annan zis en zanfan. Wi. Ok. Well, I guess, lo sa laspe eleksyon, I stand to be corrected, me selman eleksyon dan lekol segonder ek pos segonder, it might already be taking place lo nivo head boy, head girl. So you have to nominate ou lekor konman head boy, head girl, and then ganny elekte par your peers. So I guess, nominasyon Lasanble Lazenes would be, ek eleksyon, it's just the next step after head boy, head girl, konmsi. So, bann zenn, again, i partisip dan en levennman kot zot bezwen elekte en manm pour reprezant zot lo Lasanble Lazenes. Mon konpran pour dir parmi sa bann kriter, koriz mwan si mon mal, eski i toultan i devret, sa zenn i devret en Seselwa? Pour nou, avan, nou pa'n, to be honest, nou pa'n mazin sa. Nou pa'n, akoz annan de ler ou kapab, sirtou parey dizon nou pe pran lekol prive, oubyen lekol normal ki nou al lekol toulezour, i annan bokou manm etranze. Yes. Petet osi zot kapab donn sa reprezantasyon. Sa i en topik ki mon krwar nou bezwen revwar, akoz nou pa ti'n mazinen si fodre ou en Seselwa oubyen non, pour reprezante ou lekol, akoz annan de ler, la ankor, se donn swa e donn sa bann zenn sa sans pour zot swazir. La ankor nou pe koz lademokrasi. Mwan, mon kapab annan mon swa lekel ki mon anvi reprezant mwan. Si mwan mon vwar sa en lider, menm si li pa en Seselwa, me dan sa lekol, i for, i kapab anvoy en lavwa pour mwan. It's about the topic, pa ki nou bezwen diskit lo la, me pa ki ou ete. La ou pe gete sa bann pti tou, la nou annan lekol prive. Parey ou dir, for, vokalman aktif, me selman kekfwa zot pe ezite akoz I have to be a Seychellois and I'm not. Yes. Espesyalman si ou pou bring on board lekol prive, parey ou fek mansyonnen, Carol, ou bezwen ekspekte sa eleman pour dir be a big portion of the children ki al kot sa bann lekol, i pa neseserman bann Seselwa. Prezan, ou pa pou kapab deny sa bann zenn loportinite pour zot partisipe. Kekfwa zot pa pou kapab pas en mosyon an Kreol, but they can surely do it in English because nou annan trwa lalang nasyonal. E se en keksoz ki kekfwa mon kapab fer resorti. Sa laspe paran politik ki zot pe mansyonnen, at the end of the day, what they have to remember se Lasanble Lazenes i en platform edikasyonnel pour bann zenn li, because i pe devlop skill sa bann zenn parey ekrir, koze, fer research, interact ek bann lezot zenn, bring to the attention of larestan zenn bann keksoz ki pe arive, bann pwen konsern dan zot lekol, akoz en zanfan ki Lasanble Lazenes ki lekol Pointe Larue, i kapab annan en diferan konsern avek enn ki lekol Plaisance, enn ki lekol Beau Vallon. So, i zis en progranm pour epanouir zenn. E sa manda i pour en an, e parey Darrel pe koze ki in pas atraver la, in menm ansyen Speaker, there is nothing, napa nanryen, it's non-political. E la ou pe koze edikasyonnel, e en teks ki tonbe, i dir bonjour à tous, bonjour osi. I dir tou keksoz i annan bon e move. Dan kote pozitiv, nou bezwen al devan, nou bezwen prepar nou bann zenn pour lasosyete demen. Ki zot panse lo sa enn? This is very good. Se egzakteman ki nou pe esey fer. I bezwen annan en balans e nou bezwen donn sans. Si nou, nou pa kree sa bann loportinite, ou konnen, nou ki bezwen kree loportinite pour nou zenn annan sa platform. Si zis nou tou nou asize, nou dir nou pa fer sa platform, nou pa fer progranm akoz sa, tou sa rezon, nou pa pou zanmen avanse. E bann zenn pa pou annan sa bann swa ek loportinite pour zot tape. Nou dir zenn tap laport, be nou bezwen annan laport pour tape. Pour tape. Yes. E zisteman, Darrel in enn, se sa son rezon akoz i la, in enn sa zenn ki'n pas atraver Lasanble Lazenes, i en ansyen Speaker, i ki konnen ki mannyer sa bann keksoz in deroule, se pour sa in aport en pti pe son lekspertiz kot in pas atraver, ki zis pour asir ou paran dan lakour ki i normal pour kapab, mon kapab dir, siport ou zanfan pour li, si i vini tanto, i dir ou, "Manmi, mon anvi met mon kandidatir pour mon al dan Lasanble Lazenes," pour kapab siport li en pti pe, e of course, ou kapab met li asize, there are do's and don'ts, e ou kapab dir li ki bann keksoz ki pe pase. Avan nou konklir, mon a donn zot dernyen laparol, Darrel, ansyen Speaker. OK, mon dernyen parol ki mon kapab dir, se parey mon mansyonnen earlier, SNYC ki facilitate and regulate Lasanble Lazenes. I guess now avek sa eleman eleksyon dan lekol ki zot pou anmennen, I think they have to do the regulation in details, lo ki mannyer sa prosedir eleksyon pou deroule dan lekol, because then ou kapab annan sa zenn ki li pa'n successful, i pou konteste, it becomes a little bit difficult now. So they have to think carefully how they proceed with this proposal, konmsi. Yes. Bon, konman ou'n dir sa bout, once ki eleksyon in fini, parey ou dir, i annan konteste, i annan ki pou mekontan, i annan ki pa pou sa, i pou annan bann keksoz, dezagreman, dezakor, ki pou byensir sorti. Eski SNYC in prepare pour sa? Menm avan, ler ti annan nominasyon, e menm ler ti pe fer eleksyon pour vin Speaker, pour vin Deputy Speaker, pour vin Clerk, Deputy Clerk, sa osi, i annan laspe lemosyon ki vini, plere, sa ki'n anvi vini, pa'n gannyen, i annan tou sa la. So nou pase atraver sa. Me selman ti en pti pe pli pti gin akoz la nou pe al dan pli gran laspe, pli gran group. So nou bezwen met nou pare e kritik e ki mannyer pour deal ek sa bann sitiasyon. Me par kont, nou osi annan en progranm ki nou bezwen prepare pour fall back si ou pa'n ganny sans antre dan sa lannen. Me nou travay avek bann zenn pour nou vwar kote ou febles i ete. E sa ki bann pwen ki nou bezwen pran pli enportan, pa akoz ou pa'n gannyen ozordi ki ou pa pou reeseye ankor. Sa ki nou bezwen fer sir, i enportan, prosedir e fason fer. Vwala, en pti pe plis detay, ou kapab ganny lenformasyon atraver SNYC. SNYC, napa okenn sours medya ki zot, ou sit web petet? Nou annan nou website pour nou, me apard sa, depi ozordi ziska Zanvye, nou pou annan bokou bann promotional video lo social media e tou sa, zot a kapab ganny tou sa leksplikasyon ki mannyer i pe al pase. Savedir zis pour retir ou dout, kontakte SNYC e ou a ganny osi atraver zot sit web pour ganny plis. Ek zot lekol as well. E wi, pli pre ou, ler bomaten letan ou anmenn ou zanfan lekol, zis sot en pti kou dan lekol e ou a ganny plis lenformasyon. Ti en plezir pour ganny ou, Darrel, sirtou ki'n pas atraver sa. Mazinen ou laz ki'n arive, pa pou kapab retourn ankor dan sa lazenes. Well, si ti ankor annan lo nivo distrik, e ti'n dan mon lespri pour mon retournen. Wi? Yes. Savedir it was worth it? Yes, yes. OK. E mon pou termin avek en kestyon ki napa nanryen pour fer avek deba ki nou'n koze la ozordi. Mon pou zis demann zot, vi ki Lakoup Mondyal pe arive tre byento, mon mazinen zot, a sa pwen la, zot in bezwen en lekip ki zot siporte, ki zot siporte. Mwan, lo mon kote, mon siport Langleter. Wi. Me selman, Langleter, they cannot finish the job. Recently, they have progressed en pe kot zot in, they did well at the last World Cup, and then zot in ariv dan final Euro. But it seems like they cannot just complete the job, konmsi ranport sa lakoup. Zot annan, bon, pour mwan, i annan en problenm enstitisyonnel, konmsi, within sa. Ou pa pe war zot pe dekros sa lakoup, sa vedir? Non, non. Pa pou dekrose. So, mon pou siport zot. Tou le lannen, mon pou met mon triko, selman I don't have hope, konmsi. Don't have hope. Vwala, en siporter fidel ki'n vwar defayans son lekip, me malgre pou toultan siporte. Penny? Carol, mwan, mon pa tro dan... Pa dan sport? Non, mon kontan sport, mon kontan foutbol. Me selman, mon annan de tim ki mon siporte. Mon pa siport zis enn. Non, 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 akoz toultan ou bezwen en balans. E mon bezwen esper dernyen minit. Parey, akoz i annan dezapwentman. So, toultan ou bezwen en lot pour mon fall back. Me selman mon annan mon tim prefere ki mon pa pou nonmen akoz mon pou dezapwent mon bann zanmi oubyen mon fanmir, zot pou ankoler, zot pou boude. Me selman, mon kontan, mwan osi, mon kontan foutbol. Ou osi ou kontan foutbol. Savedir ou annan de tim? Wi, mon annan mon de tim, bon. Savedir si enn i perdi, lot i ankor dan parkour, ou sot laba. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten. Darrel Irani, en ansyen speaker dan en cohort, dan 15yenm cohort, byensir. E apre nou ti annan Sef Egzekitif SNYC, Madanm Belmont, ki nou ti pe koz lo prosen eleksyon Lasanble Lazenes ki pou fer Zanvye 2023. Tou form in fini ariv dan bann lekol. Alors, ganny plis detay avek SNYC oswa pas dan ou lekol. Mersi bokou. Absolute pleasure. Pas en bonn zournen ozordi.